יעצט האלט מען די גמרא דף ק"ו עמוד ב' towards the bottom, אמר רב, נוטל אדם, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום און דערמאנט די חודש'ליכע sponsor, די anonymous sponsor, לעילוי נשמת anonymous, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין פאר זיי און די גאנצע משפחה. אמר רב, נוטל אדם את שתי ידיו שחרית ומתלה עליהן, טאמער איז דא א מאנגל פון וואסער, קען א מענטש מאכן א תנאי גלייך אינדערפרי, ער וויל עסן ברויט, so ער וואשט זיך אינדערפרי, און ער זאגט ער קען עסן מיט די נטילת ידיים כל היום כולו אויף א גאנצן טאג, פארשטייט זיך ער דארף אכטונג געבן מען זאל נישט לייגן די הענט ווי מען טאר נישט, זאל נישט לייגן די הענט ווי מען ווערט נישט ריין, אבער אויף אזא אופן אז ער געבט זיך אכטונג א גאנצע טאג איז די נטילת ידיים okay פאר א גאנצן טאג, די משנה ברורה שרייבט אויב איינער דארף דאס טון איז כדאי ער זאל אנטון gloves צו אזא סארט זאך וואס זאל און זאל מאכן די ברכה על נטילת ידיים אזוי וועט ער בלייבן hopefully clean א גאנצן טאג, ער זאל בלייבן אנגעטון ווילאנג ער גייט עסן. א גאנצן טאג זאל ער בלייבן אנגעטון מיט די gloves. אמר להו רב אבינא לבני פקתא דערבית ק"ז עמוד א', האט רב אבינא געזאגט צו די חברה פון די טאל פון די שטאט ערבית, ס'איז געווען א שטאט וואס האט אזוי געהייסן, ס'איז נישט געווען דארטן קיין סאך וואסער, האט ער געזאגט כגון אתם דלא שכיחא לכו מיא, ביי ענק איז דאך נישטא קיין סאך וואסער, איז משו ידיכו מצפרא ואתנו עלייכו לכולי יומא, וואשטס ענק די הענט אינדערפרי, און מאכטס א תנאי אז מ'זאל קענען עסן ברויט א גאנצן טאג מיט די זיך וואשן. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן בשעת הדחק, און דווקא ווען ס'נישטא קיין וואסער דעמאלס קען מען מיקל זיין און מאכן די תנאי פאר א גאנצן טאג, שלא בשעת הדחק לא, אבער שלא בשעת הדחק זאל מען זיך נישט פארלאזן אויף די היתר. ופליגא דרב, now ר' אבינא דינגט זיך אויף רב, רב האט געזאגט מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם אפילו שלא בשעת הדחק, any טאג קען מען עס טון, not a issue. אבער דא זאגט מען אז ניין דווקא בשעת הדחק. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אבינא האט געזאגט אפילו שלא בשעת הדחק נמי, והיינו דרב ס'איז ממש א ראיה אזוי ווי רב. אז די פוסקים נעמען אן גראדע לקולא אזוי ווי די צווייטע וועג, היות רב פסק'נט אויך אזוי, אויב אזוי קען מען מיקל זיין. נאך א זאך, היות די גאנצע נטילת ידיים איז בעצם נאר א דין דרבנן, און ביי רבנן'דיגע הלכות נעמט מען אן אלעמאל לקולא. משנה ברורה לייגט ער צו, אויב האסטו געמאכט א תנאי אינדערפרי אזוי ווי מ'שמועסט דא, קודם און קודם די אכילה האסטו למעשה יא געטראפן וואסער, זאל ער וואשן די הענט לכתחילה, אבער אן קיין ברכה, היות דו האסט שוין אינזין געהאט זיך צו פטר'ן אינדערפרי, אויב אזוי ווען דו גייסט זיך וואשן שפעטער זאלסטו נישט מאכן קיין ברכה. אמר רב פפא, האי אריסא דדלאי, ס'איז געווען א טייך וואס מ'פלעגט דארטן אנטרינקען די וואסער, so מ'פלעגט נעמען וואסער פון די טייך מיט א כלי מיט א דלי און מ'האט עס אריינגעגאסן אריין אין אזא channel וואס האט געפירט צו די פעלדער, איז די הלכה, אין נוטלין ממנו לידיים, קענסט נישט אזוי אינמיטן די channel ווען די וואסער איז שוין רואיג, ס'קומט שוין נישט מיט קיין שטארקע כח קען מען נישט טובל'ן די הענט דארטן זיך צו וואשן, דלא אתי מכח גברא ווייל at that point it's the power of gravity וואס פירט די וואסער נישט קיין כח פון א מענטש, אויב אזוי קען מען זיך נישט וואשן. יעצט ואי מיקרב לגבי דבלא, אויב ביסטו ממש לעבן די דלי דארטן ווי די מענטש גיסט אריין די וואסער, אויב אזוי דקאתי מכח גברא קומט עס דאך מיט די כח פון א מענטש, נוטלין ממנו לידיים קען מען זיך וואשן דארטן ביי די אנהייב ווי ער גיסט אריין די וואסער, wouldn't be a problem. ווייל אין א sink אין די הויז, היות די sink אין די הויז איז א גרוי איז נישט קיין כלי, עס קומט פון די pipes פון די reservoir, אויב אזוי אפילו עס קומט מכח גברא דו מאכסט אויף די וואסער ס'רינט, קען מען נישט יוצא זיין פון דעם נטילת ידיים ווייל מען דארף האבן א כלי, די basic definition פון די ווארט נטילה איז א לשון פון א נטלה, א כלי, אבער אין א portable sink לאמיר זאגן וואס מען זעט אסאך מאל ביי די פעלד ביי די יארצייט אין די בית החיים וואס די וואסער ליגט אין א טאנק, דאס איז א כלי, so אויב אזוי די ערשטע flow וואס קומט ווען דו צינדסט אן די וואסער, דאס קענסטו נוצן, דאס איז מכח גברא קען מען עס נוצן זיך צו וואשן, אבער וואס קומט נאכדעם ווייל מען האט שוין געפושט די קנעפל, איז נישט קיין כח גברא קען מען נישט נוצן פאר נטילת ידיים. יעצט ואי בזיע דבלא, אויב איז די דלי האט א לאך, די כלי האט א לאך בכונס משקה, so ווען ס'דא א לאך און די וואסער רינט ארויס, וואסער זאל קענען ארויסגיין פון די כלי אפילו א tiny לאך, gravity העט עס דורכשלעפן ס'וועט ארויסרינען. אז וואסער זאל קענען אריינקומען אין די כלי דארף שוין זיין אסאך א גרעסערע לאך. so אויב אזוי, ואי בזיע דבלא בכונס משקה, אויב איז דא א לאך אין די כלי גענוג גרויס אז וואסער קען אריינקומען, מילף לייפער, קומט אויס ווען ער גיסט אריין די וואסער, דאס, לאמיר imagine ס'וואלט געווען א wire וואס connect עס פון די טייך צו די כלי, פון די כלי צו די לאך ווי ער גיסט עס יעצט. אויב אזוי, דאס איז א live connection, און ווי מטביל בה את הידיים קען ער איינטונקען די וואסער, טבילת ידיים זיך מתיר צו זיין, זיך מטהר צו זיין לאכילה, היות די מי היאור איז כשר פאר טבילת ידיים, אויב אזוי די מי הצינור איז אויכעט okay, אויך גענוג און ס'וועט זיין כשר. ואמר רבא, נאך זאגט רבא, כלי שניקב בכונס משקה, טאמער איז געווען גענוג א גרויסע לאך אז וואסער קען אריינקומען דורך די לאך, אין נוטלין ממנו לידיים, היות ס'האט אזא גרויסע לאך, פארלירט עס די שם כלי, ממילא קען מען נישט נוצן זיך צו וואשן די הענט דערמיט. ואמר רבא, נאך האט רבא געזאגט, כלי שאין בו רביעית, א כלי וואס האט נישט קיין רביעית מים, אין נוטלין ממנו לידיים, קען מען עס נישט נוצן צו וואשן די הענט, פארוואס? ווייל בשעת די רחיצה דארף זיין אין די כלי א שיעור רביעית, טאמער די כלי איז האט א רביעית אבער יעצט איז דא נאר א האלבע רביעית inside, טאר מען עס שוין נישט נוצן. פרעגט די גמרא איני, איך וועל דיך ווייזן אז דאס איז נישט קיין ריכטיגע פסק, ווייל והאמר רבא, רבא האט געזאגט, כלי שאין מחזיק רביעית, א כלי וואס איז קליין, ס'קען נישט האבן קיין רביעית, it's too small, אין נוטלין ממנו לידיים, טאר מען נישט נוצן צו וואשן די הענט. איז משמע פון די פסק אז אויב די כלי העט זיין פסול נאר ווייל ס'קען נישט האלטן קיין רביעית, אבער הא מחזיק, טאמער ס'האט פלאץ פאר א רביעית, אף על גב דלית ביה, אפילו אויב ס'איז נישט פול איז עס אויכעט כשר, אין other words, ס'דארף האבן די option צו קענען האלטן א רביעית, ס'דארף נישט זיין קיין actual וואסער פון א רביעית. יעצט די ערשטע פסק פון רבא שטייט אז ס'דארף זיין א רביעית וואסער אין די כלי, די צווייטע פסק שטייט אז ס'דארף נישט זיין קיין רביעית, which one is right? זאגט די גמרא לא קשיא, ס'נישט קיין סתירה, הא לחד הא לתרי. די ערשטע פסק וואס שטייט אז ס'דארף זיין א גאנצע רביעית אין די כלי שטייט לגבי איין מענטש וואס וואשט זיך די הענט, ער דארף האבן א שיעור רביעית. אבער הא לתרי, די צווייטע פסק וואס שטייט אז ס'איז גענוג אפילו ווייניגער ווי א רביעית, רעדט זיך ווען צוויי מענטשן גייען נוצן די כלי זיך צו וואשן, so ווען די ערשטע האט זיך געוואשן איז טאקע געווען דארטן א שיעור רביעית, ווען די צווייטע האט זיך געוואשן איז געווען ווייניגער ווי א רביעית, און that's okay, ס'איז דא א כלל וואס הייסט, א הלכה וואס הייסט שיורי טהרה, דתנן, ס'האבן געלערנט א משנה מסכת ידיים, מאי רביעית, טאמער איז געווען א שיעור רביעית אין די כלי, נוטלין לידיים לאחד ואפילו לשניים, אין other words האסט נאר איין רביעית אין די כלי, קענסטו וואשן obviously איין מענטש ווייל ער האט א שיעור רביעית, אבער אפילו מיט די איבריגע וואסער קען מען וואשן א צווייטע מענטש אויכעט. פארוואס? ווייל ס'הייסט שיורי טהרה, ס'איז איבערגעבליבן פון די amount וואס מ'האט געדארפט האבן מטהר צו זיין איז עס גענוג. יעצט קען איינער פרעגן, כ'פארשטיי נישט, ווי קען זיך דען צוויי מענטשן וואשן מיט איין רביעית, קוים וואס איין מענטש קען זיך וואשן מיט א רביעית? אויף דעם איז די תירוץ, אונז האבן פריער געזען אז בדיעבד קען מען נוצן אפילו נאר ביז די knuckles, אויב אזוי פאר צוויי מענטשן ביז די knuckles, לכאורה קען יא זיין גענוג אפילו א רביעית, קען מען עס פארשטיין. אמר ליה רב ששת לאביי, האט רב ששת געזאגט צו אביי, קפדיתא אמנא, דו ביסט מקפיד ביי די כלי פון נטילת ידיים אז ס'זאל זיין א גאנצע כלי אן קיין לאך, אמר ליה אין, זאגט ער יא, איך וויל ס'זאל זיין גאנץ. אחזיתא דו מאכסט זיכער אז די color זאל זיין perfect אויך, ס'זאל נישט זיין colors אין די וואסער, אמר ליה אין, יא, ס'זאל זיין clear. האט ער געפרעגט אשיעורא דארף זיין דווקא א רביעית, אמר ליה אין, האט ער געזאגט יא, ס'דארף זיין דווקא א רביעית. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן הכי אמר ליה, אזוי האט אביי געזאגט צו רב ששת. אמנא ואחזיתא קפדינן, אויף די כלי ס'זאל זיין גאנץ און אויף די color פון די כלי ווייס איך, פון די וואסער ווייס איך מ'דארף מקפיד זיין, אבער אשיעורא לא קפדינן אויף די amount פון רביעית פעלט נישט אויס. דתנן ווייל אונז האבן געלערנט אין א משנה, מאי רביעית נוטלין לידיים לאחד ואפילו לשניים, און אויב מ'קען עס נוצן פאר צוויי, אויב אזוי איז משמע אז מ'דארף נישט האבן קיין רביעית, דארף מען נישט האבן קיין רביעית זיך צו וואשן, אבער זאגט די גמרא ולא איז נישט קיין ריכטיגע ראיה, ווייל שאני התם דארט איז אנדערש פארוואס ס'איז גענוג פאר די צווייטע, משום דקאתי משיורי טהרה, again ס'איז געווען א שיעור רביעית, ווען די ערשטע האט זיך געוואשן איז געווען א רביעית, אויב אזוי היות ס'איז גוט פאר די ערשטע איז עס גוט פאר די צווייטע as well, אבער סתם אזוי ווען איין מענטש גייט זיך וואשן דארף יא זיין א שיעור רביעית. מ'זעט א similar זאך, אונז האבן עס געהאט אין די גמרא מסכת מנחות, לגבי די דיני ציצית, אויב איז אמאל געווען די ציצית די גאנצע שיעור לאנג וואס מ'דארף האבן, נאכדעם האט זיך עס אפגעהאקט און ס'איז געבליבן לאמיר זאגן נאר א אינטש, עט עס זיין okay. טאמער דו גייסט מאכן לכתחילה ציצית מיט די size עט עס נישט זיין כשר, אבער טאמער ס'איז איבערגעבליבן שיורי מצוה עט עס יא זיין okay. ווערט עס אויך ביי א ארבעטאר, אמאל איז דא א ארבעטאר וואס איז נישט perfect, אבער יעצט אז ער ארבעט שוין פאר דיר איז עס okay, ווען ער וואלט געקומען און וואלסט געוואוסט די information ווען דו hire סט אים, וואלסטו אים קיינמאל נישט גענומען, אבער טאמער איז ער שוין ביי דיר אם כבר אז כבר, עט מען נישט שוין לאזן אזוי ווי ס'איז, די זעלבע זאך מיט די עניני טהרה, די עניני מצוה, טאמער ס'איז okay, טאמער ס'איז געווען גענוג די שיעור פאר א certain point, עט מען נישט שוין לאזן, מ'עט זאגן ס'וועט זיין כשר אזוי as well. ס'איז די אריה דבי עילאי איז געווען א זייער א שארפע א גרויסע צדיק obviously א מנהיג ישראל אבער געווען זייער זייער א שארף ער האט נישט געהאט אזויפיל חסידים ער האט געהאט אפאר בני עליה וואס זענען געווען זייער intense און זיי האבן זיך צוגעטשעפעט צו אים זייער ער איז געווען זייער רבי נאר עס האט זיך צוגעטשעפעט דארטן אויך א פשוטע איד ער איז נישט געווען equal צו די אנדערע אבער מען האט אים געלאזט דארטן קיינער האט אים נישט דערווייטערט במשך הזמן איז דער מענטש געקומען ער האט מקרב געווען נאך איינער ער האט צוגעברענגט נאך א חבר אזוי ווי אים וואס איז אויך נישט געווען קיין גרויסע חכם און ער האט געברענגט צו די אריה דבי עילאי האט די אריה דבי עילאי אים געזאגט listen אמשול לך משל איך וועל דיר זאגן א משל צו וואס דו ביסט גלייך. דאס איז אמאל געווען א דארפיש איד א גרויסע עם הארץ, און ער האט זיך מורא'דיג געמוטשעט מיט רבי ישמעאל אוימער, ס'איז נאך נישט געווען קיין נקודות אמאל, דער מעכל פארט פארט מעכל, מכלל לפרט ופרט לכלל, ער האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, ער האט צעבראכן זיינע ציינער, ער איז געווארן איין טאג זייער frustrated, איז ער געגאנגען צו די בינדער און ער זאגט איך בעט דיך א טובה, נעם ארויס די דף, די דף קען איך נישט נוצן, עס מאכט מיך זייער נערוועז, נעם עס ארויס. נאר די בינדער האט נישט געוואלט לייגן אין שיימעס, האט נישט געוואלט לייגן אין די garbage, עס ארויסגענומען פון שחרית און עס אריינגעפאקט ערגעץ אינמיטן אינמיטן די מער towards די end פון די סידור, און שוין, און די מקום די landing port was אינמיטן ויתן לך. פיין, ערלעדיגט, נעקסטע מוצאי שבת קומט אן צו ויתן לך, און דארט האט ער זיך אויך געמוטשעט, דער רבי יוחנן זאגט דארטן, בכל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא שם אתה מוצא ענוותנותו, די ענוותנותו אן נקודות איז pretty difficult, ס'איז גאנץ שווער ארויסצוזאגן, איז ער געווארן זייער זייער frustrated, און ער זאגט, רבי יוחנן הער מיך גוט צו, איך האב נישט קיין פראבלעם, דיך אליינס קען איך deal ן מיט. דו ברענגסט דיין חבר רבי ישמעאל אויכעט זאל דיך צוהעלפן, דאס שוין נישט, גייטס ביידע ארויס און עטס געבן א רייס ארויס. האט זיך אויסגעדרייט צו דער פשוט'ער איד זאגט מעלה, דיך אליינס האב איך נאך געקענט טענה'ן, דו ברענגסט מיך נאך א גאנצע חד גדיא, ברענגסט מיט נאך מענטשן, גייטס ביידע געזונטערהייט, לאזטס מיך אפ. אמר ליה רב ששת לאמיירי, לאמיים, ניין, ס'האלט מיר דא, I'm sorry. עסקן רבי יעקב פון נהר פקוד, רבי יעקב פון נהר פקוד, ס'איז א נאמען פון א פלאץ, האט האט מתקן געווען א כלי, נטלה בת רביעית, ער האט אוועקגעשטעלט אין שול, לאמיר זאגן א כלי, די size פון א רביעית, אז anybody וואס וויל האבן די ריכטיגע שיעור, זאל וויסן ווי גרויס די כלי זאל זיין, מ'זאל קענען measure ן די dimensions, מ'וועט קענען נאכמאכן א כלי, האט ער גענומען א כלי פון גלאז, וואס מ'זאל וויסן ווי גרויס ס'דארף זיין. אתקין רב אשי בהוצל, אויך א צווייטע פלאץ, כוזא בת רביעתא, א חלק, א כלי וואס איז די size פון, א כלי וואס איז געמאכט פון פון חרס, אויך די size פון א רביעית אז מענטשן זאלן עס קענען אפמאכן. אבער די שיעורים זענען אזוי ווי מ'האט געשמועסט די ווייניגסטע די מינימום שיעור וואס דארף זיין. די גמרא אין שבת דף ס"ב עמוד ב' זאגט, רב חסדא האט געזאגט, אנא משאי מלא חפני מיא, איך האב מיך געוואשן מיינע הענט מיט פילע הענט, in other words מיט א גרויסע שיעור וואסער, ויהבו לי מלא חפני טובתא, מען האט מיך געגעבן פון הימל פול מיט ברכות, מיט שפע אויך, היות איך האב מיך געוואשן בשפע, האב איך באקומען שפע, אלע זאכן וואס איך האב געדארפט. so ווען איינער וואלט געקענט פארן צו רב חסדא און באקומען א ברכה פון אים, וואלט מען געפארן סאך ווייטער ווי קערעסטיר, סאך ווייטער ווי אלע גוטע פלעצער ווי ס'איז דא געוואלדיגע סגולות, איך מאך חס ושלום גארנישט אוועק, אבער מ'וואלט באקומען אלע גוטע ברכות. דא האסטו א סגולה פון רב חסדא אליינס, ער זאגט אז אין די זכות וואס ער האט זיך געוואשן בשפע, האט ער באקומען שפע, איז כדאי אויסנוצן די געלעגנהייט פשוט איך זוך sponsors פאר די שיעור, ס'זאל זיין געלט דא פאר די שיעור, מ'זאל קענען update ן די שיעור, פארשפרייטן די שיעור, און ממילא please וואשט ענק אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זאל מען האבן שפע. ס'איז רבי ישראל סאלאנטער איז אמאל געווען א גאסט און ער האט זיך געוואשן די האנט די ווייניגסטע שיעור, ממש נאר די knuckles גאר ווייניג, און פרעגט די host וואס איז מיט די גמרא אז מען דארף זיך וואשן בשפע, האט ער געזאגט איך האב געזען ווי די אלמנה אין די kitchen שלעפט די וואסער, האב איך געדאכט איך גיי מחמיר זיין און נוצן אסאך וואסער אז זי דארף נישט שלעפן נאך, זי זאל זיך צוברעכן די פלייצע וועגן מיינע חומרות, דאס זיכער נישט און פעלט נישט אויס, ממילא האב איך גענוצט די מינימום שיעור. אבער היינטיגע צייטן מיט די sinks פארוואס זאל מען זיך נישט וואשן מיט בהרווחה, אויב מען קען באקומען די אלע השפעות פארוואס זאל מען עס נישט טון? ואמר רבא, נאך זאגט רבא, מגופת חבית שתיקנה, ער האט גענומען א די cover פון א פאס, א האלצענע דעקל און ער האט אריינגעשניטן אינעווייניג, ס'איז געווארן א כלי קיבול, ס'איז געווארן דארטן פלאץ פאר רביעית, נוטלין ממנו לידיים קען מען עס נוצן צו וואשן די הענט, even though מתחילה איז עס נישט געווען קיין כשר'ע כלי, היות האסט עס יעצט כשר געמאכט, האסט אריינגעגראבן אינעווייניג איז עס געווארן כשר. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, מגופת חבית שתיקנה גענומען א שטאפער פון א פאס און האט עס אריינגע carve ט כדי רביעית, נוטלין ממנו לידיים קען מען עס נוצן צו וואשן די הענט. חמת וכפישא אז אזעלכע סארט canteens פון לעדער שתיקנן וואס מ'האט עס געמאכט אז ס'זאל קענען שטיין ווען ס'איז פול מיט וואסער, נוטלין מהם לידיים קען מען עס אויך נוצן פאר וואסער. טאמער ס'איז געווען אבער שק וכיפה אזא זאק, אף על פי שמקדין even though מ'האט עס גע seal ט מיט פעך און יעצט קען עס האלטן וואסער, אין נוטלין מהם לידיים טאר מען עס נישט נוצן זיך צו וואשן די הענט, ס'איז נישט געמאכט פאר קיין משקה ממילא איז עס נישט כשר פאר נטילת ידיים. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, מהו לאכול במפה, איז מותר צו עסן ווען מען האט צוגעדעקטע די הענט מיט א טישטוך, מען גייט נישט touch ן די עסן, מעג מען אזוי עסן א ברויט אן נטילת ידיים אדער נישט? מי חיישינן דילמא נגע דארף מען מורא האבן קען זיין ער גייט עס by mistake touch ן און ממילא דארף מען זיך יא וואשן, מען טאר נישט עסן אומגעוואשן, או לא, קען זיין ווייל ס'איז צוגעדעקט קען מען שוין מיקל זיין. די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה, די משנה זאגט דארט אין מסכת סוכה אז even though ס'איז מותר צו עסן א אכילת עראי, נישט קיין full סעודה אינדרויסן פון די סוכה, איז מיט דעם אלעם רבי יוחנן בן זכאי און רבן גמליאל האבן מחמיר געווען לפנים משורת הדין, זיי האבן דווקא געגעסן אין די סוכה אפילו אכילת עראי. די נעקסטע גמרא שטייט דארטן אז רב צדוק איז האט זיך געפירט אזוי ווי די הלכה איז, ער האט נישט געגעסן, ער האט נישט מקפיד געווען אויף אכילת עראי דווקא אין די סוכה. די משנה לאזט אונז הערן פון דעם אז אפילו א תלמיד חכם מעג, דארף נישט מחמיר זיין, אכילת עראי קען מען עסן אינדרויסן פון די סוכה און מ'הייסט נישט וועגן דעם א מיקל אין מצוות. וכשנותנין לו לרב צדוק אוכל פחות מכביעא, מ'האט געגעבן פאר רב צדוק צו עסן ווייניגער ווי א איי, נטלו במפה האט עס געגעסן ווען ער איז געווען צוגעדעקט מיט א שמאטע, ער האט נישט געוואשן די הענט, ואכלו חוץ לסוכה און ער האט עס געגעסן אינדרויסן פון די סוכה, ווייל ווייניגער ווי א איי הייסט אכילת עראי דארף מען נישט האבן קיין סוכה. ואין מברך עליו אחריו, מען האט נישט געבענטשט ברכת המזון, ער האט געהאלטן אויף א שיעור ברכת המזון איז דווקא פאר א גאנצע איי, א ברויט די size פון א איי, מה שאין כן ווייניגער דארף מען נישט מאכן קיין ברכת המזון. so מאי לאו, לכאורה פון דעם וואס מען זעט אז די תורה, די גמרא זאגט דארט, די משנה זאגט דארטן, די פסק איז געווען ווייניגער ווי א איי, דווקא וועגן דעם האט רב צדוק עס געגעסן אן קיין נטילת ידיים, ווייל די שיעור דארף נישט האבן קיין נטילת ידיים. אבער הא כביעא, טאמער ס'וואלט געווען די size פון א איי בעי נטילת ידיים, אפילו ס'איז צוגעדעקט, לכאורה זעהן מיר פון די משנה אז כיסוי הידיים במפה עט נישט פטר'ן עט נישט פטר'ן פון נטילת ידיים. זאגט גמרא ניין, דילמא איז נישט קיין ראיה, ווייל קען זיין ער האט געמיינט אזוי צו זאגן, הא כביעא, טאמער ס'וועט זיין די size פון אביי, בעי סוכה ובעי ברכה, דארף מען האבן ברכת המזון, און מ'דארף אויך זיצן אין די סוכה. אבער די מפה חלק האט מען נישט קיין ראיה, קען זיין רב צדוק האט געהאלטן אפילו ס'איז גרעסער ווי אביי, איז גענוג אז ס'איז צוגעדעקטע הענט, דארף מען נישט מאכן על נטילת ידיים. תא שמע כ'דיר ברענגען א ראיה פון די following מעשה. דשמואל אשכחיה לרב דקא אכיל במפה, שמואל האט געטראפן רב האט געגעסן מיט די הענט צוגעדעקט, האט שמואל פארשטאנען רב טוט עס ווייל ער האט נישט געוואשן די הענט האט ער זיך צוגעדעקט די הענט. אמר ליה האט שמואל געזאגט, עבדן כדין, יא דו רב פירסט דיך אזוי, ק"ז עמוד ב', דו וואשסט דיך נישט און דו פארלאזט דיך מיט דעם וואס די הענט זענען צוגעדעקט, אמר ליה האט רב געזאגט, ניין, דעתי קצרה עלי, איך בין א איסטניס און ממילא וויל איך נישט touch ן קיין עסן, איך האב מיך געוואשן אזוי ווי די הלכה איז, חוץ פון דעם האב איך מיך צוגעדעקט די הענט איך זאל נישט ווערן שמוציג פון די עסן. so אין מארינבאד איז געווען די האטעל ווי אלע רעביס פלעגן גיין, אלע גדולי ישראל פלעגן איינשטיין, ס'האט געהייסן די לייטנער האטעל, די בעל הבית מיסטער לייטנער איז געווען א יעקישע איד, און נאכדעם וואס רבי יששכר דוב פון בעלז איז געקומען דארטן איינשטיין איז ער געווארן א חסיד, ער איז נתקרב געווארן לחסידות, ער איז געווארן א בעלזער חסיד. ער איז אנגעקומען צום טיש, ער האט געזען ווי דער רבי עסט מיט די הענט די פיש מיט די פלייש, האט ער געטראכט מסתמא זענען די גאפלעך און די לעפלעך נישט clean, איז ער געגאנגען און האט עס געוואשן און האט עס צוריק געלייגט אויפן טיש. ער קומט צוריק די נעקסטן טאג און ווייטער, דער בעלזער רב האט עס נישט גענוצט, איז ער געגאנגען און געקויפט א brand new set פון כלים און ער האט עס אליינס גע'טובל'ט און האט עס אראפגעלייגט אויפן טיש. דער בעלזער רב האט עס ווייטער נישט גענוצט, איז ער צוגעגאנגען צום בעלזער רב און געזאגט, רבי איך האב עס אליינס, איך האב עס נעכטן אליינס גע'טובל'ט. האט דער בעלזער רב אויפגעהויבן זיינע הענט און פינגער געזאגט, דאס האב איך היינט גע'טובל'ט. און ממילא האט ער ווייטער געגעסן מיט די הענט. so ערליכע אידן האבן געגעסן מיט די פיש מיט די פלייש, דער וואס קען עס נישט handle ן זאל נוצן א גאפל. אבער טאמער דאס איז אויך נישט גענוג, זאל מען זיך צודעקן די הענט נאכן זיך וואשן. כי סליק רב זירא, רב זירא איז ארויף פון בבל קיין ארץ ישראל, אשכחינהו לרב אמי ורב אסי דקא אכלי בבלאי חרמתות, זיי האבן גענוצט, זיי האבן זיך צוגעדעקט די הענט מיט אזעלכע canteens פון לעדער וואס איז געווארן צוריסן, זיי האבן זיך אזוי צוגעדעקט די הענט אן מאכן נטילת ידיים. האט רב זירא געהאלטן אז מסתמא טוען זיי עס ווייל זיי האבן געהערט פון שמואל, שמואל האט געטראפן רב ווי ער עסט מיט זיינע צוגעדעקטע הענט. אמר, האט ער געזאגט צו זיי, תרי גברי רברבי כוותייכו, צוויי גרויסע מענטשן אזוי ווי ענק, ליתבו בדרב ושמואל, די מעשה פון רב ושמואל איז געווען אז ער האט טאקע צוגעדעקטע הענט, אבער דאס איז געווען נאכדעם וואס ער האט זיך געוואשן, הא דעתיה קצרה אמר, ער האט געזאגט קאמר, ער האט געזאגט אז די reason פארוואס ער האט געגעסן מיט צוגעדעקטע הענט איז ווייל ער איז א איסטניס, אבער ער האט געוואשן די הענט פריער, פארוואס עסט עטס אן וואשן די הענט? זאגט די גמרא, אשתמיטתיה הא דאמר רב תחליפא בר אבימי אמר שמואל, רב זירא האט פארגעסן וואס רב תחליפא בר אבימי האט געזאגט אין נאמען פון שמואל, אז התירו מפה לאוכלי תרומה, כהנים עסט וואס זענען זריזים און זייער אפגעהיטן, קענען עסן תרומה ווען די הענט זענען צוגעדעקט, ווייל זיי גייען נישט touch ן די עסן ווען די הענט זענען נישט ריין, ולא התירו מפה לאוכלי טהרות, אבער סתם פאר ערליכע אידן וואס ווילן עסן טהרות, חולין בטהרה, איז דאס נישט גענוג, מען האט נאך אלץ מורא געהאט, האבן זיך נישט פארלאזט אויף דעם. ורב אמי ורב אסי כהנים הוו און ממילא האבן זיי געמעגט עסן מיט א האנטוך, מיט א צוגעדעקטע הענט, אן זיך וואשן. אבער היינטיגע צייטן וואס כהנים זענען נישט אזוי careful בטהרה, דארף יעדער איינער זיך וואשן, חוץ משעת הדחק, אדער לאמיר זאגן ווען איינער האט א מכה אויף א האנט, קען ער אנטון gloves מיט די סמך פון דער גמרא און מיקל זיין. נאר even though האט א מכה נאר אויף איין האנט, וואלט מען געדארפט צודעקן ביידע הענט, אדער צו וואשן at least די צווייטע האנט. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה. אוכל מחמת מאכל, א מענטש לאמיר זאגן ער האט צוויי צובראכענע הענט, און א צווייטע מענטש איז feeding אים ער זאל קענען עסן, צריך נטילת ידיים או לא, איז ער פטור פון זיך וואשן אדער נישט? קען זיין אז מען דארף נישט חושש זיין, so די שאלה איז וועגן דער מענטש וואס עסט, נישט דער פירער, די one that's being fed, קען דארף ער זיך וואשן אויב די אנדערע מענטש touch ט די עסן אדער נישט. so מען זאגט אז אויבן, וואס איז די גיהנום, איינע פון די גיהנום'ס וואס איז דא אויבן איז מען גרייט צו ריזיגע סעודות, מכל טוב וטב, steaks און everything else that's good, אבער מיט ריזיגע גאפלעך און ריזיגע לעפלעך אויף אזוי ווייט מען זיצט צוזאמגעקוועטשט און מען קען נישט עסן. so איז דא צוויי חלקים, ס'דא א אונגערישע חלק און א גאליציאנער חלק. און א גאסט איז אנגעקומען און האט געזען וואס טוט זיך דארט און זעט ער די אונגערישע זענען זייער happy, די גאליציאנער זענען זייער צובראכן. פרעגט ער איינער פון די אונגערישע וויאזוי עסן ענק, האט ער געוויזן אז איך פיר דער וואס זיצט אקעגן איבער מיר און יענער פירט מיך, ממילא אפילו ס'איז לאנגע גאפלעך לאנגע מעסערס, מ'געט זיך א עצה, we feed each other, ממילא האט מען וואס צו עסן, יעדער איינער איז זאט, everybody is happy. גייט אריין צו די גאליציאנער, זאגט רבותי איך האב א עצה מ'זאל קענען עסן, ער דערציילט זיי וואס די אונגערישע טוען, זאגט ער האלא איך זאל געבן יענעם צו עסן, דאס נישט, ער האט בעסער הונגערן בעסער פאסטן, אבי נישט צו געבן יענעם. זאגט די גמרא, תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה from the following מעשה, רב הונא בר סחורה הוה קאי קמיה דרב המנונא, רב הונא בר סחורה איז געשטאנען פאר רב המנונא, בלע ליה אומצא, מען האט צוגעגרייט, רב הונא בר סחורה האט צוגעגרייט א שטיקעלע פלייש און ער האט עס אריינגעלייגט מיט ברויט אין זיין מויל, ואכל, און רב המנונא האט עס געגעסן. אמר ליה האט רב הונא בר סחורה געזאגט, אי לאו דרב המנונא את, ווען נישט דו ביסט דער גרויסער רב המנונא, וואס איך ווייס דו ביסט זייער אפגעהיטן אין מצוות ביסט א ערליכע איד, לא אותיבנא לך וואלט איך דיר נישט געגעבן קיין עסן אן זאלסט דיך דארפן וואשן די הענט. פארוואס? לאמיר טראכטן, מאי טעמא? what's the reason? וואס האט רב הונא דא געזאגט? ווייל ער איז א חשוב'ע איד, ממילא ווייל ער איז רב המנונא פאר דעם האט ער אים געגעבן צו עסן. לכאורה, לאו משום דזהיר ולא נגע, ווייל ער ווייסט צו זיין careful ער גייט נישט touch ן די ברויט ווייל ער ווייסט זיינע הענט זענען נישט געוואשן. נאר לכאורה זעהן מיר פון דער מעשה, דער וואס עסט ברויט און איינער פירט אים דארף נישט וואשן הענט, just be careful don't touch די ברויט. ממילא רב המנונא וואס איז א גרויסע מענטש ווייסט צו זיין careful האט ער נישט גע touch ט די ברויט. ס'איז גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, דאס איז געווען רב הונא'ס סברה, נאר וואס דען? נישט ווייל ער איז געווען careful נישט צו touch ן די ברויט, נאר דזריז קדים ומשי ידו מעיקרא, ער האט זיך געוואשן די הענט פריער ממילא פאר דעם איז ער געווען careful, ממילא פאר דעם האט ער עס געמעגט עסן, אבער לעולם קען זיין אז דער וואס עסט ברויט פון זיין חבר'ס האנט אפילו דער חבר פירט אים, דארף מען זיך נאך אלץ וואשן. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, דאמר רבי זירא, רבי זירא האט געזאגט אמר רב אין נאמען פון רב, לא יתן אדם פרוסה לתוך פיו של שמש, א מענטש זאל נישט פירן דער שמש אלא אם כן יודע בו שנטל ידיו, אמאליגע צייטן דער שמש part of his job איז געווען part of his pay איז געווען אז בשעת'ן עסן, בשעת ער האט גע serve ט די אנדערע מענטשן האט ער אליינס געגעסן, so גיב נישט, די waiter קומט אריין מיט צוויי trays, קענסטו אריינלייגן עסן אין זיין מויל, זאלסט עס נישט טון נאר טאמער ער האט זיך געוואשן די הענט. והשמש מברך על כוס וכוס, מען ווייסט ווען מען עסט א סעודה מען מאכט איינמאל קידוש, פטר'ט עס אלע וויין, פארוואס? ווייל אלע וויין וואס מען גייט טרינקען איז included אין די ברכה, אבער טאמער האסטו געמיינט that's it ס'איז נישטא מער קיין וויין, דארף מען מאכן נאך א ברכה, דער שמש expect נישט מער ווי איין כוס, אויב אזוי פאר יעדע כוס דארף מען מאכן נאכאמאל א ברכה, אבער ואינו מברך על כל פרוסה ופרוסה ווען ס'קומט צו די ברויט די חלה דארף מען נישט מאכן נאך א ברכה פאר יעדע שטיקל, ס'הייסט נישט קיין נייע אכילה, ס'איז included אין די ערשטע ברכה. ורבי יוחנן אמר מברך על כל פרוסה ופרוסה, מ'דארף מאכן א ברכה פאר יעדע שטיקל ברויט דארף מען מאכן נאכאמאל א separate ברכה ווייל ער ווייסט נישט אויב מ'גייט אים געבן נאך א שטיקל. אמר רב פפא בשלמא דרב ורבי יוחנן לא קשיא, הא דאיכא אדם חשוב, הא דליכא אדם חשוב. דאס הייסט אזוי, ס'דא צוויי וועגן אין וויאזוי רשי לערנט, אדער איין פשט איז אז ס'איז דא א אדם חשוב, ער ווייסט אז מ'איז מחיוב צו געבן צו עסן פאר די ארבעטארעס ממילא גייט ער געבן plenty, אויב אזוי גייט ער דארף נישט מאכן נאך א ברכה ווייל ער האט אינזין, מסתמא דער בעל הבית דער חשוב'ער איד גייט אים געבן צו עסן, האט אינזין געהאט צו עסן נאך. די צווייטע וועג איז אז ווען א רב קומט, א גרויסע צדיק קומט, מאכט מען א גרויסע סעודה איז אלעמאל דא א רווחה, אויב אזוי האט ער שוין אינזין געהאט פאר אלעס וואס ער גייט עסן. אויב אזוי פאר דעם דארף ער נישט מאכן נאך א ברכה, אבער הא דליכא אדם חשוב גייט ער מסתמא גארנישט באקומען. אבער מכל מקום, והא קאמר, רב האט דאך געזאגט, אלא אם כן יודע בו שנטל ידיו, דווקא טאמער ער ווייסט ער האט געוואשן די הענט, זעט אויס אז אפילו ווען אנדערע מענטשן פירן אים, און ער touch ט נישט די ברויט איז נאך אלץ מחיוב זיך צו וואשן די הענט. so פאר מען גייט ווייטער, ר' פנחס'ל קאריצער איז געווען א עני ואביון, ער איז געווען א בלוטיג ארעמאן, ער האט ממש נישט געהאט וואס צו עסן אין שטוב, ווען זיי זענען אנגעקומען אין א שטאט און מען האט געמאכט א גרויסע קבלת פנים מיט א גרויסע סעודה, האט ער געזאגט בדרך מליצה, פרשת פנחס, ווען ער איז אינדערהיים, דאס הייסט ווען מען ליינט די פרשה כסדרן איז אלעמאל אין די דריי וואכן, so פרשת פנחס ווען עס איז אינדערהיים איז א חורבן, ער האט געזאגט אויף זיך אז ער נעבעך איז א גרויסע ארעמאן אינדערהיים איז א חורבן ער האט נישט וואס צו עסן, אבער פרשת פנחס ווען ער איז א גאסט, דאס הייסט די פרשת פון די ימים טובים ווען עס איז אויף יום טוב, איז א יום טוב. האט ער געמאכט א חילוק צווישן ער האט נישט קיין עסן ביי זיך אינדערהיים, ווען ער איז אין די פרעמד האט מען צוגעגרייט אזעלכע גרויסע סעודות. אבער על כל פנים ענטפערט די גמרא שאני שמש דטריד, די שמש איז אנדערש, ער איז טרוד, ער איז busy מיט די מענטשן, אויב אזוי האט מורא ער גייט פארגעסן ער גייט יא touch ן די עסן, אין other words, בדרך כלל האבן חזל נישט געדארפט מען זאל זיך וואשן די הענט, טאמער עסט מען פון א צווייטע האט מען נישט מורא עס touch ן, דער שמש ווייל ער איז אזוי busy קען ער נישט זיין careful פאר דעם דארף ער זיך וואשן די הענט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, לא יתן אדם פרוסה לשמש, א מענטש זאל נישט געבן קיין שטיקעלע ברויט פאר די שמש וואס האלט די כוס, בין שהכוס בידו, סיי טאמער די שמש האלט נאך די בעכער, בין שהכוס ביד של בעל בידו של בעל הבית, סיי טאמער די טאמער די בעל הבית האלט די כוס. פארוואס שמא יארע דבר קלקלה, בסעודה קען זיין די בעל הבית וועט זיך אויפרעגן און ער וועט choke ן, אדער אפילו אן כעס, something is gonna happen, ס'וועט זיך אויסגיסן אויף די געסט, ס'וועט נישט זיין גענוג, און ממילא just be careful, עס נישט בשעת די די מ'serve ט דארטן. סתם א גוטע זאך, פרעג נישט די שמש ווען ער האלט א כוס פון וויין, פרעג אים נישט וויפיל אזייגער ס'איז ווייל chances זענען he might just check וויפיל אזייגער ס'איז און יעדער וועט ווערן נאס. אבער והשמש שלא נטל ידיו, די שמש וואס האט נישט געוואשן די הענט, אסור ליתן פרוסה לתוך פיו, טאר מען נישט אריינלייגן קיין ברויט אין זיין מויל. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, מאכיל, איינער וואס געבט צו עסן יענעם, צריך נטילת ידיים או אין צריך, דער מענטש וואס פירט יענעם, דער פירער, נישט דער וואס באקומט די עסן, דער מענטש וואס געבט די עסן, דארף ער זיך וואשן אדער נישט? תא שמע, כ'וועל דיך פושט זיין די שאלה. תנא דבי מר מנשה, זיי האבן געלערנט אין א ברייתא אין בית מדרש פון מנשה, רבי שמעון בן גמליאל אומר, אשה מדיחה את ידה אחת במים, מען רעדט דארט וועגן יום כיפור, די פרוי גייט געבן צו עסן איר קליין קינד, דארף זי זיך וואשן איין האנט, ונותנת פת לבנה הקטן, דורך דעם וואס זי האט זיך געוואשן even though רחיצה יום כיפור איז אסור, האבן חזל מתיר געווען זי זאל וואשן איין האנט, זי זאל קענען touch ן די ברויט אן עס מטמא זיין און געבן צו עסן די קינד. אמרו עליו על שמאי הזקן, האט מען געזאגט אויף שמאי הזקן שלא רצה להאכיל בידו אחת, האט נישט געוואלט געבן זיין קינד צו עסן מיט וואשן איין האנט, און ממילא האט ער נישט געגעבן צו עסן. וגזרו עליו האבן חזל גוזר געווען שיאכיל בשתי ידיו, ער זאל געבן צו עסן מיט ביידע הענט, און אזוי וועט ער זיך וואשן ביידע הענט. אבער זעהן מיר פון די ברייתא אז דער וואס געבט צו עסן, אפילו ס'איז פאר א אנדערע מענטש, דארף זיך יא וואשן די הענט. אמר אביי אביי זאגט ניין ס'נישט קיין ראיה, ווייל התם דארטן ביי יום כיפור משום שיבתא, ס'איז געווען דארטן א רוח רעה האט מען נישט געגאסן קיין נעגל וואסער פון דעם האט מען זיך געדארפט וואשן די הענט, אבער קען זיין סתם אזוי ווען מ'געבט צו עסן א צווייטער דארף מען זיך נישט וואשן די הענט. תא שמע, אינטערסאנטע מעשה, some people will have trauma פון די מעשה, אבער אזוי שטייט דא אין די גמרא, דאבוה דשמואל, די טאטע פון שמואל, אשכחיה דשמואל דקא בכי, שמואל איז געווען א קינד, שמואל קומט אהיים פון חדר און ער וויינט. אמר ליה, פרעגט אים די טאטע מאי קא בכית, פארוואס וויינסטו? האט ער געזאגט, ומכאין רבי, מיין רבי האט מיך געגעבן דערלאנגט א פראסק. האט דער טאטע געפרעגט פאר ער האט גע jump ט צו conclusions פאר ער געגאנגען אנשרייען די רבי פאר האט דערלאנגט די קינד נאך א פראסק, האט ער געפרעגט אמאי פארוואס האט דיך די רבי געשלאגן? האט ער געזאגט אמר לי, ווייל מיין רבי האט מיר געזאגט קא ספית לבראי ולא משית ידך, האסט געגעבן מיין קינד צו עסן און דו האסט נישט געוואשן דיינע הענט פריער. פרעגט דער טאטע פון שמואל ואמאי לא משית, פארוואס טאקע האסטו דיך נישט געוואשן? אמר ליה האט שמואל געזאגט, הוא אכיל, דער רבי'ס קינד עסט ואנא משינא, איך דארף וואשן מיין הענט? יענער זאל זיך וואשן, איך דארף מיר נישט וואשן די הענט. אמר ליה האט דער טאטע געזאגט, לא מתנייד לא גמיר, נישט גענוג דער רבי קען נישט די הלכות, אלא מומחה נמי מומחה, האט ער נאך דערלאנגט א פראסק אויך, that's totally wrong, נישט די ריכטיגע זאך. און די גמרא פירט אויס, והלכתא הלכה למעשה איז, אוכל מחמת מאכל צריך נטילת ידיים, even though ער touch ט נישט די ברויט מיט זיינע הענט, דער וואס ווערט געגעסן האבן חזל געזאגט דארף דארף וואשן די הענט ווייל מען האט מורא ער וועט by mistake יא touch ן די ברויט. מאכל, דער פירער, דער וואס געבט צו עסן, אינו צריך נטילת ידיים דארף זיך נישט וואשן די הענט, נאר ס'איז גענוג אז דער וואס עסט זאל וואשן די הענט. זאגט די הייליגע משנה, צורר אדם בשר וגבינה ממטפחת אחת, א מענטש מעג נעמען א שטיקעלע pastrami און פון די צווייטע זייט א שטיקל American cheese מיט איין האנטוך און אריינוויקלן אויף די אנדערע זייטן, ובלבד שלא יהיו נוגעין זה בזה, אבער די פלייש און די טשיז זאלן זיך נישט touch ן איינער מיטן צווייטן. רבי שמעון בן גמליאל אומר שני אכסנאים, צוויי מענטשן וואס זיצן צוזאמען אין א אכסניא אין א האטעל, אוכלין על שלחן אחד זה בשר וזה גבינה איינער עסט טשיז איינער עסט פלייש, ואין חוששין מ'דארף נישט מורא האבן קען זיין איינער וועט עסן פון די צווייטע. פרעגט די גמרא what's the big deal, זאל זיין זיי גייען זיך יא touch ן, וכי נוגע זה בזה, מאי הוי, וואס א חילוק, לאמיר זאגן זיי גייען זיך יא touch ן די פלייש מיט די טשיז, צונן מצונן הוא, מ'רעדט דאך דא וועגן קאלטע עסן, so מה כל הרעש, וואס קען שוין זיין? אמר אביי האט אביי געזאגט, נהי דקליפה לא בעיא, אמת, ס'איז קאלט און מ'דארף עס טאקע נישט אפשיילן די upper layer, אבער הדחה מיהא לא בעיא דארף מען עס דאן נישט אפוואשן, ס'איז נישט כדאי, keep it away, אזוי וועט מען נישט דארפן אפוואשן בכלל. אז דאס איז א כלל אין הלכה, אז יעדע זאך וואס איז מותר, נאר אויב מ'גייט טון א certain פעולה, א certain תיקון, טאר מען זיך נישט אריינלייגן די מצב אזוי לכתחילה, ווייל מ'האט מורא קען זיין גייסט פארגעסן די fix און ממילא וועט מען בלייבן מיט די פראבלעם, און פארדעם האבן חזל געזאגט אנהייב פון די מסכתא, מ'טאר נישט שעכטן קיין פלייש דורך א כותי, even though מ'וואטשט אים, even though ער ווייסט וויאזוי צו טשעקן די מעסער, און אפילו מ'וועט מאכן די טעסט וואס האבן געהאט די גמרא מ'וועט אים געבן אליין צו עסן דאס איז א סימן אז ס'איז כשר, מ'לייגט זיך נישט אריין אין א מצב לכתחילה אויב מ'דארף עפעס טון נאכדעם to prove אז ס'איז okay, ווייל מ'האט מורא מ'וועט פארגעסן די תיקון און ממילא זאל מען עס נישט טון לכתחילה. געשטאנען די משנה רבי שמעון גמליאל אומר שני אכסנאין אוכלין על שלחן אחד, צוויי מענטשן אין די האטעל מעגן עסן אויף די זעלבע טיש, איינער פלייש און איינער טשיז און מען האט נישט מורא, קען זיין איינער וועט עסן פון די צווייטע. אמר רב חנן בר אמי אמר שמואל, לא שנו אז די צוויי געסט מעגן עסן אויף איין טיש, אלא שאין מכירין זה את זה, זיי זענען נישט קיין friends, זיי קענען זיך נישט איינער די צווייטע און ממילא מעג מען עסן אויף די זעלבע טיש, אבל מכירין זה את זה אז זיי קענען זיך גוט איינער די צווייטע, אסור טאר מען נישט ווייל מען האט מורא קען זיין מען וועט ווערן צו היימיש און איינער וועט עסן פון די צווייטע. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן גמליאל אומר, שני אכסנאים שנתארחו לפונדק אחד, צוויי געסט וואס זענען אנגעקומען צו איין האטעל, זה בא מן הצפון וזה בא מן הדרום, איינער קומט פון דער זייט און איינער קומט פון דער זייט, זה בא בחתיכתו, איינער קומט מיט פלייש וזה בא בגבינתו און איינער קומט מיט טשיז, אוכלין על שלחן אחד, זה בשר וזה גבינה, עסט יעדער איינער זיין מאכל, ואין חוששין און מען האט נישט מורא. אבער מען זעט אז רבי שמעון בן גמליאל האט געדרוקט, דער קומט פון צפון זייט און דער קומט פון דרום זייט איז משמע, די היתר איז נאר ווייל זיי קענען זיך נישט, ווייל זיי קומען פון ווייטע פלעצער, פאר דעם איז עס נישט קיין פראבלעם. זאגט די ברייתא ווייטער, ולא אסרו, חזל האבן נאר גע'אסר'ט צו עסן פלייש און טשיז אויף איין טיש, אפילו ווען זיי קענען זיך, אלא בתפיסה אחת, נאר ווען די פלייש און די טשיז זענען ממש אריינגעוויקלט, זיי touch ן זיך ממש, that's when it's a problem. פרעגט די גמרא, תפיסה אחת סלקא דעתך, דו מיינסט ממש אז ס'טאטשט זיך, מ'האט עס אריינגעוויקלט אין איין wrapping, גייט מען עס מעגן עסן? דאס אליינס אסר'ט די זאך, so ס'איז אסאך מער ווי די טיש, so די משנה זאגט דאך מ'טאר נישט ארומוויקלען אין איין מטפחת אחת מיט איין שמאטע, אויב ס'טאטשט זיך, so וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז מותר? אלא מיינט די גמרא צו זאגן כעין תפיסה אחת, אז ס'איז אן א היכר, טאמער איז דא א היכר צווישן, דעמאלסט איז עס מותר, אבער טאמער ס'זעט אויס ווי איין גרויסע טישטוך, וועט עס זיין א פראבלעם, דורך די היכר וועט מען געדענקן אז מ'זאל נישט עסן איינער פון צווייטן. אמר ליה רב יימר בר שלמיה לאביי, שני אחין, צוויי ברידערס, ומקפידין זה על זה, צוויי ברידערס וואס קריגן זיך ארום, און זיי זענען צוקריגט, איינער עסט טשיז און איינער עסט פלייש ביי די מאמע אינדערהיים אויף איין טיש, איז זייער א פראבלעם אדער נישט? צי זאג איך, ווייל זיי זענען צוקריגט האב איך נישט מורא זיי גייען עסן איינער פון צווייטן, אדער ניין ס'איז across the rule, across the one rule for everybody אז מ'טאר נישט עסן קיין פלייש און טשיז ווען מ'קען זיך אויף איין טיש. אמר ליה האט אביי געזאגט אויף דעם גייט מען זאגן יאמרו כל הסריקין אסורין אלע מענטשן וואס מאכן שיינע מצות איז אסור, וסריקי בייתוס מותרין די סריקות די מצות פון בייתוס זענען מותר, וואס רעדט מען דא וועגן? so חזל האבן געזאגט מ'זאל נישט מאכן קיין מצות אויף פסח מיט שיינע pictures ווייל מ'האט מורא ס'גייט נעמען צו לאנג בשעת מ'איז busy מאכן די שיינע pictures אויף די מצה וועט עס נעמען צו לאנג. ס'איז געקומען א בעקער געהייסן בייתוס בן זונין האט געפרעגט די חכמים וואס וועט זיין אויב מען מאכט א פארם א mold וואס גייט געבן א דרוק אויף די מצה און דאס וועט זיין די design פון די מצה, קומט אויס נישטא קיין חשש פון חימוץ, ס'גייט גיין זייער שנעל, די היינטיגע בילקעס איך ווייס ביי מיין טאטע אין די bakery. די די בילקעס וואס מען מאכט איז אפילו נישט געפלאכטן, ס'זעט אויס געפלאכטן but ס'איז actually א mold וואס געט א שטארקע stamp און ס'קומט ארויס ס'זעט אויס געפלאכטן. so אויב אזוי ס'נעמט א second, אויב זיי דארפן נישט מורא האבן ס'איז אז ס'גייט ווערן חמצ'דיג, האבן די חכמים געזאגט אז ס'איז נאך אלץ אסור, פארוואס? ווייל מענטשן גייען זאגן, wow, דער וואס האט געמאכט די סריקי בייתוס איז מותר, אלע אנדערע איז אסור, מ'וועט נישט וויסן קיין חילוק, מ'וועט זאגן אז געשיינע מצות זענען okay, מ'וועט צוקומען מתיר צו זיין אפילו אן די mold און ממילא האט מען געזאגט across the board איז עס אסור. אויב אזוי, פרעגט די גמרא לטעמיך, לויט וויאזוי דו זאגסט אז מענטשן גייען זאגן אז ביי יעדע איינער איז אסור און ביי דער איז עס מותר, הא דאמר רב אסי אמר רבי יוחנן, מי שאין לו אלא חלוק אחד מותר לכבסו בחולו של מועד, מ'ווייסט סתם אזוי טון laundry חול המועד טאר מען נישט טון, אבער איינער וואס האט נאר איינס, האט מען געזאגט ער האט נאר איין קלייד מעג מען יא. יאמרו גייט מען אויך זאגן, כל הסריקין אסורין און סריקי בייתוס מותרין, פונקט דער מענטש איז מותר, איי זיי גייען נישט וויסן אז דווקא ווייל ער האט נישט נאך א קלייד. זאגט די גמרא, התם דארטן ביי די מענטש וואס האט נאר איין קלייד, ק"ח עמוד א' גייט מען יא וויסן, פארוואס ווייל האמר מר בר רב אשי, איזורו מוכיח עליו, די פאקט אז ער האט נאר איין בגד איז דא א סימן, ווייל געווענליך ווען מען וואשט איין קלייד אויב מען האט צוויי קליידער טוט מען אויס לאמיר זאגן די ווייסע בעקיטשע, מען טוט אן די בלויע בעקיטשע און מען טוט זיך גלייך אן די גארטל, ממילא ווייסט מען אז מען האט צוויי בגדים, דאמאלס טאר מען עס נישט טון חול המועד, אבער די מענטש וואס האט נאר איין בגד גייט אויך אויסוואשן זיין גארטל בשעת ער וואשט די בעקיטשע, גייט יעדער איינער זען אז דאס איז א unique situation, גייט מען זיך נישט אפלערנען מתיר צו זיין אויף אנדערע פלעצער, ממילא דארף מען נישט חושש זיין. אינטערעסאנט, די ש"ך ברענגט צו, צו עסן מיט א גוי אויף איין טיש, דו עסט פלייש און ער וועט עסן cheese אדער פארקערט, איז נישט קיין פראבלעם אפילו אויב ער קען די גוי, פארוואס? זאגט די ש"ך א אינטערעסאנטע לשון, דאין שנאה כשנאת הדת, ס'איז נישטא קיין גרעסערע שנאה ווען מ'האט צוויי אנדערע גלויבינגען להבדיל, ממילא דארף מען נישט מורא האבן, די exception to the rule איז חמץ בפסח, ווייל חמץ בפסח האט מען נישט מורא אז גייסט אויסמישן די עסן, אבער מ'האט מורא, חמץ איז דאך אסור במשהו, האב איך מורא ער גייט אריינשפייען ביי mistake א שטיקל אריין אין דיין עסן, דו העסט עובר זיין אויף איסור חמץ, פארדעם זאל מען מחמיר זיין. On that note, א גוטע וואך and thank you so much for listening, די וואס זענען געקומען personally און די וואס האלטן מיט online, greatly appreciated.